Halo bro, jumpa lagi di Bro Tutoli. Di sini saya membagi edukasi tutorial, yaitu cara mengatasi permasalahan di Honda Vario FE 125 atau motor jenis Honda. Itu suara kasar atau suara ngorok, suara klotok-klotok. Itu teman-teman cek di bagian rumah roller ini. Jadi di bagian clip slider ini kadang sudah goyang bro. Jadi kalau clip slider ini udah goyang atau kocak, itu maka motor itu akan suara kasar atau suara ngorok. Jadi teman-teman cek kayak gini, ini sudah goyang banyak sekali. Jadi kalau goyang terlalu banyak kayak gini, itu maka suara itu akan kasar. Kadang ya dari teman-teman itu ada yang bilang klotok-klotok, suara kasar. Nah, kayak gini bro, kalau dilepas ini udah goyang kayak gini. Jadi clip slider ini tiga-tiganya ini udah goyang kayak gini, jadi bisa mengakibatkan suara kasar. Jadi saat masuk di bagian rumah roller ini, nah kayak gini, ini goyang kayak gini. Masalahnya untuk clip slider itu sudah aus. Jadi teman-teman bisa ganti untuk clip slider ini untuk harga itu terjangkau bro. Untuk clip slider ini yang baru, teman-teman tinggal pasang sambil dorong kayak gini aja, jadi nggak sulit untuk pemasangan, tinggal dorong masuk kayak gini untuk pemasangan clip slider. Nah, kalau yang baru ini dilepas, ditarik ini nggak akan lepas bro. Jadi kalau sudah aus itu dilepas itu mudah. Nah, terus teman-teman cek kayak gini, usahakan ini nggak goyang. Kalau goyang sedikit pun itu nggak masalah bro. Terus teman-teman coba cek lagi, mungkin untuk clip slider ini kurang masuk atau kurang pas. Ini untuk clip slider yang lama, yang sudah aus. Jadi bagian ujung ini udah kayak tergorsak ini bro. Nah, ini juga sudah aus kayak gini di bagian ujung ini. Jadi saat motor bunyi, kalau ini terlalu longgar kayak gini, maka itu akan menimbulkan suara kasar kayak gini. Ini masuk di bagian sini. Nah, ini udah longgar kayak gini, jadi bisa mengakibatkan suara kasar. Terus teman-teman cek, ini harus bisa naik turun ya bro ya, sampai teman-teman cek di bagian bos rumah roller ini bos ini jangan sampai goyang. Nanti kalau goyang itu juga akan mengakibatkan suara itu kasar. Untuk bos ini goyang sedikit ini nggak masalah, yang penting itu nggak terlalu longgar berlebihan bro. Setelah itu temen cek, ini usahakan harus bisa naik turun, jadi nanti saat pembukaan roller itu lancar. Jadi usahakan bisa naik turun kayak gini. Nanti kalau nggak bisa sempurna ya nanti efeknya itu motor lemot. Setelah itu untuk pemasangan itu cukup mudah bro. Jadi teman-teman bisa pasang sekalian cek bagian bos ini sama rumah roller ini goyang atau enggak. Ini harus bisa berputar lancar bro. Nanti kalau nggak bisa berputar lancar ya nanti akselerasi itu akan turun, bisa buat tarikan itu lemot atau berat. Jadi usahakan bisa berputar itu sempurna, atau berputar itu putarannya harus lancar bro.
Jadi di motor Honda Vario, Honda Beat, Honda Scoopy, Honda Beat atau yang sudah FI atau yang belum, itu kalau teman-teman itu mempunyai masalah suara kasar atau ngorok lah istilahnya, itu teman-teman itu hanya tinggal cek untuk bagian rumah roller aja. Kadang untuk bagian rumah roller ini sudah kebanyakan sudah banyak yang haus bro. Jadi sebelum mempunyai masalah fan belt putus atau ngorok, teman-teman lebih bagus ya perawatan lah intinya. Semoga bermanfaat bro, matur suwun.